fod yn peryglis ac adegau, mae rhywun yn dal yn llawn posibiliadau cael hwyl ysbri. Daeth ffefn fi er enghraifft, yw siarad i ffrindiau dwi'n iddo wefannau cymdeithasol, neu chwarae gemau gyda nhw ar-lein. Ond nid dyma'r unig opsiynau. Dyma'r hobiau ar-lein yr arweidd digidol blwyddyn 7, 8 a 9. Pethau gan ar y we yw chwarae gyda teulu a ffrindiau ar gemau. Rydw fi'n hoffi chwarae gemau gyda fy ffrindiau a gyda YouTube. Rwy'n hoff iawn yn mynd ar Snapchat. Fy hoff peth i gwneud ar y we yw gwylio fideos YouTube. Fy hoff feddalwedd yw Instagram. Fy hoff peth ar y we yw chwarae gemau. Fy hoff beth i wneud ar y we yw fynd ar Snapchat a siarad gyda ffrindiau'n gyflym. Mae gen i gaethineb dwys i Snapchat. Fy hoff peth i gwneud ar y we yw mynd ar Rhydar. Fy hoff beth yn Snapchat.